The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 hniang ni 25 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kalaymyo ah mifir nih inn pakhat luhhnawh in inn ngeitu cu nam in a sawh. Sian ramkulh Ṭachi lei in Yangon lei a zuangmi Air KBZ vanlawng cungah nu pakhat nih naute a hrin. Karenni ramkulh Siadaw peng kahdohnak ah sac ralkap tam lak an thi i meithal pakul leng an lak. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sagaing Ramṭhen Kalaymyo Ṭawngphila sang BEHS cu sianginn pumpululh certual pawng inn pakhat cu mifir pa pakhat nih a luhhnawh i a ngeitu nu cu nam in a sawh tiah theih a si. August ni 24 ah pe nga tluk hrawng a sangmi mifir pa pakhat nih Ṭawngphila sang inn pakhat cu a luhhnawh i inn ngeitu nu nih mifir pa cu a kut ah a kauh i mifir pa nih a keng ah namte in a sawh pinah A hngawng zongah a hlem i inn ngeitu nu cu sii-inn a phan tiah Zalen nih a ṭial. Mifir pa nih inn a luhhnawh zan ah hin inn ngeitu nu i a ṭapa zong a farnu sinah a riah lio a si. A ṭapa nih cun an pupa a auh i mifir pa cu an pupa nih fung in a tuk hnuah a zaam. Mifir pa nih cun a namte zong a kaltak tiah Zalen nih a ṭial. Sac ralkap nih uknak Mindat chungah pengkomh sizung motor pakhat a tlau tiah The Mindat Post nih a ṭial. Hi thil cangmi hi tualchung hriamtlai phu hna kut a si tiin sac ralkap nih cun an puh hna caah Mindat pengkomh sizungpi tel in sianginn zong an kharter hna. A luancia August ni 20 ah sizung motor pakhat a tlau i nihnih tluk a rauh hnuah sac ralkap nih zung vialte cu an kharter dih hna tiah tualchung mi nih an chim. Sizung mawṭaw a rangmi sibawi te don le thlahnak caah hmanmi mawṭaw cu a tlau i cu hlan zongah atu bantuk thil hi a rak cang bal cang tiah tualchung mi pakhat nih The Mindat Post ah a chim. Chin ramkulh Tedim peng PDF Zoland sinah CDM a tuahtu palek pakhat nih PDF Zoland sinin laksawng a hmuhmi sing 50 chungah sing hra leng cu sac ralkap nih hriamhram in an thahmi hna bawmhnak caah a pek tiah PDF Zoland nih an thanh. August ni 20 ah Tedim peng hmun pakhat ah sentari a cawngmi palek pahnih lakah Julio timi palek pa cu hriamnam le zenkuan he CDM a tuah i PDF Zoland nih lawmman laksawng an pek. Cu chungah sing 12 cu Khrihfabu pakhat ah August ni 23 ah a pekchanh tiah theih a si. MA3 zun hnih meithal kuan 200 leng kuan bawm riat he CDM a tuahtu palek pahnih hna cu chiat sing 50 veve an pek hna i a himnak hmun ah an chiah hna tiah theih a si. SAC nawlngeihnak an lak hnu in PDF Zoland sinah hriamnam le zenkuan tling in CDM a tuahmi ralkap le palek hi pakul tluk an si cang tiah PDF Zoland nih cun an langhter. Hriamnam le zenkuan tling in CDM a tuahmi hna cu a tlawm bik sing 50 laksawng kan pek hna lengah an nun himnak le an herhmi vialte tiangin kan zohkhenh hna. A tangmi palek le ralkap hna zong CDM rak tuah dingin kan in sawm hna tiah PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Sian ramkulh Ṭachi lei in Yangon lei a zuangmi Air KBZ vanlawng cungah naupawi lio nu pakhat nih fanu te a hrin tiah theih a si. Nizan August ni 24 zanlei ah Ṭachi lei in aa thawhmi vanlawng cu a zuan hnu minute 30 hrawng a rauh ah naupawi nu pakhat cu a ngan a fak i cu vanlawng cu Ṭachi lei lei ah kir in a zuang ṭhan nain vanlawng bual a phanh hlanah fanu te a ngeih tiah theih a si. Vanlawng cu Ṭachi lei vanlawng bual a ṭum hnuah hringtu nu le a fanu te cu mizaw phur mawṭaw in sizung ah an kalpi hna. Myanmar ram ah hmur le dang damlonak a ngeimi ngakchia hna a lakin operation an tuah i a zohkhenhtu sii-inn pali ah Smile Train INC nih bawmhnak an pekmi cu sac nih an kham i bawmhnak tangka sung an chuh hna tiah theih a si. Yangon khuapi um Swe Lamin sii-inn Mandalay khuapi um Mandalay sii-inn le Yatana siikhan, Sian ramkulh um Myajowin sii-inn nih hmur le dang damlonak a ngeimi ngakchia hna a lakin operation an tuah hna caah Smile Train INC nih ramdang tangka in bawmhnak a pek hna nain SAC nih ramdang tangka a si caah an cohlan piak hna lo. Hmur le dang damlonak a ngeimi ngakchia hna cu sii-inn le siikhan pali nih a lakin operation an tuah hna. Cu operation tuahnak ah a dih heumi cu Smile Train INC nih bawmhnak an pek hna nain SAC nih an cohlan lo caah tangka vialte an chuh dih hna. Hmur le dang damlonak a ngeimi ngakchia hna a lakin operation tuahmi zong ngol a hau te lai tiah ngandamnak zung he naihniam in a ummi hna nih an chim. Smile Train INC cu US ram New York khuapi ah hram a bunhmi a si. Ram 80 le ram sarih ah hmur le dang lei damlonak a ngeimi ngakchia hna cu a lak tein operation a tuahpiaktu bu an si. SSC nih license a ngeimi sii-inn le siikhan pawl cu ramdang tangka i chiah lo dingin theihternak an tuah hna tiah theih a si. Irrawaddy ramṭhen Ciangin peng ah Yakhain ramkulh in a chuakmi Rohingya mi 26 cu August ni 23 ah nawlngeitu nih an tlaih hna tiah palek he naihniam in a ummi tualchung mi pakhat nih RFA ah a chim. Rohingya mi 26 cu lungphur mawṭaw in an kal i Ciangin peng Pating in Mungyua lam Zipingkuing khuakomh ah tlaih an tong tiah tualchung mi pakhat nih a chim ve. Ciangin peng ah tlaih a tongmi Rohingya mi 26 hna hi Malaysia ram kal aa timmi maw an si ti cu hngalh a si lo. Palek sakhan ah an chiah hna i chekhlatnak an tuah cuahmah hna tiah a chim chap. Irrawaddy ramṭhen Lapuaṭa peng zongah a luancia August nili ah tilawng in a kalmi Rohingya mi 72 cu SAC ti ralkap nih an rak tlaih cang hna. Yakhain ram chung um Rohingya hna cu pawcawmnak an har tuk ruangah tilawng le mawṭaw in ramdang ah rianṭuan dingin a chuakmi an tam tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Salinci peng Wambo Copper Project ah rianṭuan dingin Irrawaddy ramṭhen in a kalmi Pyituh Sit 14 cu kan tlaih hna tiah Chindwin Gelon Yeza Defense Force CGYDF nih nihin August ni 25 ah an thanh. August ni 24 zing suimilam 11 hrawng ah Irrawaddy ramṭhen Tapong peng nitlak thlanglei ramṭhen SAC ralkap headquarter in training a dihmi Pyituh Sit hna cu Salinci peng hmun pakhat ah PDF nih chekhlatnak an tuah hna i Alpha Kalam Company 1, Alpha Special Force le Company 3, Chindwin Galung Yaza Guerrilla Defense Force nih an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Pyituh Sit nih cun Salinci peng um SSC ralkap he rian a ṭuanṭimi Wambo Copper Project ah rianṭuan dingin kal kan kal tiah an chim. Pyituh Sit pawl cu peng mizapi ukhruainak phu sinah kan chiah hna tiah CGYDF in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Wambo Company nih tualchung mi hna vawlei cu SAC ralkap he i bawm in an kulh dih i a ruang um loin an chuh dih hna. SAC ralkap nih rallam an sial caan zongah an um ṭhutnak tiangin an zohkhenh rih hna tiah CGYDF nih cun an langhter. Cu pinah rallam a sialmi SAC ralkap nih pawngkam khuate ah hriamngan an kah i khuami hna zong an tlaih hna. Atu le atu an hrem hna tiah theih a si. August ni 10 tiang Salinci peng mizapi ukhruainak phu nih an langhter ning ah Wambao Company in a chuakmi SAC ralkap nih khuate 33 an khangh i inn 440 le inn li a ciam. Tualchung mi 17 thah an tong tiah theih a si. Taningtari ramṭhen Dawei peng Mawngme Song khua Phayeme SSC ralkap check gate pawngah a thli thup in thil a hlathlaitu SSC ralkap pahnih kan thah hna tiah Chawai Information Center in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatip Media ah a chim. August ni 22 zanlei suimilam 5 hrawng ah a thli thup in thil a hlathlaitu SSC ralkap Jim Mutant Aung le Caw Mint cu Phayame SSC ralkap check gate pawngah PDF nih an kah hna. Check gate he aa neihnak hmun pakhat ah meithal cun 20 tluk in kan kah hna. A dang SSC ralkap pawl cu an lau ngai tiah PDF ralkap pakhat nih Khatip Media ah a chim. Thah a tongmi SSC ralkap Zin Tan Aung le Caw Mint cu thil hlathlainak training a dihmi an si. An chungkhar hna zong ralkap umnak ah an chiah hna tiah theih a si. Phayame SSC ralkap check gate cu Ṭhawe in Riphiu motor lam ah a ummi a si i August ni 18 lio zongah PDF nih sniper in an rak kah hna i ralkap pakhat a rak thi tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Watlet peng Ṭhanci khua cu sac ralkap nih an luhhnawh i khuachung in an khangh pinah mei a phalhtu tualchung mi pahnih cu an thah hna tiah tualchung mi nih an chim. August ni 24 chun hnu suimilam 12 le cheu hrawng ah sac ralkap nih Ṭhanci khua cu an luhhnawh. Khuachung in an khangh caah tualchung hriamtlai phu nih an kah hna. Khuachung in a kangh lioah mei a thattu pahnih cu an kah hna tiah theih a si. Meiphalhtu an kahmi hna hi kum 70 tluk upa pakhat le kum 40 tluk a simi pa pakhat an si. Meiphalh aa timmi midang zong kuan hliamhma a pumi an um tiah tualchung mi nih an chim. Ṭhanci khua a khangtu sac ralkap hna hi Padu khua in a luancia zarh chungah rallam a sialmi an si. Tutan sac ralkap nih an khanghnak Ṭhanci khua hi inn 500 tluk umnak khua a si i inn zeizat a kangh fiang tein theih khawh a si rih lo. Magway ramṭhen Zisacu peng Sinchawng khua le Kwechu khua karah sac ralkap kuttang um Pyusawṭhi paruk cu tualchung hriamtlai nih an kah hna i an dihlak in an thi. Cu pinah meithal panga an chuh hna tiah Zisacu peng Pakah in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Nihin August ni 25 zinglei suimilam 6 hrawngah Kwechu khua ummi Pyusawṭhi paruk cu Sinchawng khua an kal lampi ah tualchung hriamtlai nih an kah hna. An i tlaihmi carbine meithal panga, kuan bawm pariat, kuan 106 zong kan lak khawh tiah Jesuh Pakah in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Pyusawṭhi phu hna cu Jesuh pengtual chung hriamtlai phu Pakah le Pakhuku pengkomh PDF phu fonh nih an kah hna. Tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuar um loin hnu an tolh kho tiah theih a si. Karenni ramkulh Siadaw peng ah sac ralkap kha mah 519 riahcaw a phurtu ralkap hna cu lampi ah kan kah hna i sac ralkap tam lak an thih pinah hriamnam zeimawzat kan lak khawh tiah Karenni ralkap KA in ṭuanvo ngeitu nih a chim. August ni 23 chun hnu ah Siadaw peng 2888 sac ralkap le tlanghrawn ummi 3222 in sac ralkap umnak sakhan ah riahcaw chaan dingin Sian ramkulh in aa thawhmi sac ralkap Khamaya 519 ralkap hna cu KA phu fonh nih an kah hna tiah theih a si. Hriamnam an i chanh khawh lonak dingin lampi ah kan kah hna. Hriamngan le hriamhme telin zun 20 leng kan lak. Kahdohnak chungah sac ralkap zeizat an thih cu fiang in kan thei lo tiah KA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak chungah KA lei in nunnak a liammi le hliamhma tuarmi an um lo tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.